2.0.18 war vor 2.0.19. Ach Mist, ich habe jetzt keine Schlüssel mehr. Was ist denn jetzt los? Ich verstehe es jetzt nicht so ganz. Hm. Wette. Ja. Und in 2.0.18 komme ich jetzt wahrscheinlich auch wieder da raus, oder? Zur komme ich auch nicht. Das ist die Karte. Jetzt bin ich noch nicht in Victorias und noch nicht in Lailas gegangen. Und noch nicht aufs Klo. Hm. Was ist das für? Hier ist kein Schlüssel mehr. Das ist... Auch der falsche? Aha. Karte. 2024 Ansehen 21 Max Caulfield 2.19 What? This one is for Samuel Ich verstehe da nichts mehr Hm Ich muss hier rein Was? Ich muss hier aus Ich musste hier aus Ich muss hier aus Ich muss hier aus Ich komme hier aus Ich bin Gott Das war's für heute. Okay. Gut, gut. Wo sind wir denn jetzt? Jefferson is coming after me, Ganks. No. You used to be so pure, so innocent. Now, you have to die. Please understand, Max. The only... Oh, Max! Please understand... Oh, Max! Please understand, Max. The only place I can be my selfie is in the dark room. What happened to your spark, Max? I thought I could be your professor for life. Okay. No. Oh, shit, it's not me. Much less a photographer. Come here, Max. Class is dismissed. Oh, that guy is... I miss those days when you looked at me in class with... Hey! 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 Don't try to hide, Max! Get over here! Let me capture you! Use Rachel. Max! You used to be so pure, so innocent. Blackwell, this is coffee. Well, this is quick, Max. Hello, Max. Max. Yeah. Boah! Max, where are you? Max, come... Stop! Max, come out to play. Come out to play, eh? Was ist los mit allen? Ach ja, wir sind ja nicht mit ihr zum... Aben? Du bist so ein junger Kugeln. Aber du hast einen Kugeln! Ich werde dich öffnen, Freak! Oh nein! Oh nein! Max! Max? Max? Max! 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 Hm. Annyi. Vagy, hogy még mindig különbözőknek. Oh, különböző. Psst. Hé, kérdéke, kérdéke! Köszönöm! Köszönöm! Max! Boah! Két mi alle... Max! Max! Köszönöm! Működés! Működés! Zeig das Spiel mir sozusagen Alles was ich nicht eingehalten habe Foto Okay Jetzt setze ich mich einfach mal hin Und es fängt an zu schneien Mate in What? Entschuldigung Hello? Hey, honey Just making a fabulous breakfast with Chloe and Max We're all going to work at the two-win What? Oh, I didn't know you had to get groceries Of course I'll come pick you up Now I'll have an excuse to get a mocha Be there shortly Love you Excuse me ladies I have to go rescue yonder queen at the save mart She don't have many bags of delicious growth You are ridiculous You'll be grateful for that someday Shit, where are my keys? That's a dollar for the swear jar You mean your college fund Keys, please Shit, where are those keys? Another dollar for the swear jar You're bankrupting me Aha You can't hide from me forever Now lock up after ending Play nice Try not to destroy too much of the house And no Chloe and Max wine tasting Grüße von Chloe, Joyce und Ach, wie nett Wirst du mich nur Ich wollte mich nur vorstellen Okay Pass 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 Ich hab mich bedankt Bevor du Im Ein Ein Neues Leben Abgehauen bist Hast Du Ich Meine Bitte Abgelehnt Wie oft willst du Noch In Sch Boah Dad Das frage ich mich auch. Max is a fucking child. Oh Christ, I know. And she never shuts up. Does she? I'm so over her hipster bullshit. I think everyone at Blackwell is over Max. Let's prove it. Booyah, Warren. I thought you were all over Max's shit. She's sure the hell not into me at all. Who cares? I guess we're not her type. Like Max is a fucking type. But she does. She's in the Mr. Jefferson. Now come here. Ah, super. God damn you are a sexy bitch. Why hang out with Max, huh? Boredom. Plus, she's like my personal puppet. I hear that. Do you want to party? I got a drugstore in my room. Oh shit, look at Max spying on us. Take a fucking picture, bitch. Or take a selfie. See, this is how you bust a move, Max. No mosh pit for you, shockabrah. Damn, Victoria. You're a real woman. Not a little girl like Max. I fucking love your tats, Chloe. You're so hot. I can't believe it took us so long to hook up. What? You get rewind powers. You don't even know how to use them. Rachel's dead and you're still alive. Life is so not fair. I wish you would have never come back to Arcadia Bay. You're the real storm. I'll see you next time. Let's go now and do it. Let's go.